Naye bukyanga mpaawo, mubutuufu nze nkaaba n'amaziga ne ŋŋamba, yii. Byebyo by'olaba ng'omuntu afa stress n'afa n'avaawo, n'omusanga mbuli nga yafudde, naye nga tomanyi kiki kyamusse. Ndowooza abantu bafa. Musigazi. Niinye sebo. Gyebare. Kare. Muramuta. Turi gye. Ka wakyera akasheeshe kino, kuri shi nookira. Iwe. Ori ota? Ndi. Kuri noohamanya shi? Nimpamanya kurungi munonga. Hati, the problem why I've come, I've been looking for you. Oh, bambi. Naaba ninkuronda, nkwenda kubuuza, why? Tosobola kuneewerera. Why? What's wrong with you? What's wrong with you? Abagaiga mutubeereire ki? Otya? Abagaiga mutubeereire ki? The problem, hati ahabw'enki nookwata embuzi zaawe, okwate nanka egi enkoko zoona zize omu musiri gwangye? Why? Ekizibu kyawe niki? Kira nshonga, haza reero oreke kunsisira obwire ahakuba ndiyo ninza kukora. Hati nooreeba embuzi, entaama zoona zigyenzire omu musiri gwangye zoona zaagushiishagura. Nimutwenza ki? Nimutwenza ki sebo? Nimutwenza ki? Hati ekizibu kyawe n'embuzi zangye? Ziriire emisiri zangye zoona zagimaraho. Kwonka abooro muri hanu bishi murikatamu. Ninki? Hati ekizibu n'embuzi zangye. Hati embuzi nazo mwaziteeka omu bintu ebi turiyo nimumpararanira. Entaama zo, mbwenu shi nk'entaama niyo yaakufunza ki? Ahabw'enki otakugambira abaana bakakoma embuzi zaawe? Abaana kambagambire. Ninza, I'm going to do something that you will regret, I'm telling you. Ninza kukwata embuzi ezo ninzitemagura. I'm going to cut them off. Kwonka nonkyenga ninga noohurira nibangambaho? Nonkyenga, hati oriyo noogambira ebi nooha? The problem you have, nimwe nimweyeta abagiiga, abagiiga. But even we who are poor, we have powers. I'm going to cut, ninza kuzitemagura nyowe, ninza kuzitemagura. Kandi niiwe oba omugiiga. Niiwe oba omugiiga kora. Ninza kuzitemagura, ninza kuzitemagura. No, reka kuhendeka, reka kuhendeka. Ranza iriyo. Iroko ogyende. Owangye, ningira ahu waanooza waanoohamanya. Iroko otahe. Iroko, iwe okore noyekakasa. Iroko ozeyo. Ninza kuzitemagura. Temagura. Niiwe temagura. So, abooro nimutureeba nka ki? Okwata embuzi zaawe zoona shi, ente zoona shi, zoona in my garden. Why? Ku waafuna obugiiga waafuna ki? Mazima. Nkugu mwene. Hati aga amaju agu orikureeba aga mpaha ku wagombekire, can't I build them? Can't I build them, those houses? Okagumizamu waatabuka omutwe shi? Ndi sober. Kwonka the problem, abagiiga. Haza naanye ninkushaba, reka kunsisira obwire. Ku oraabe noobaasa kunyamba, nduga omu maisho. Tinkubaasa kuruga hanuya. Kandi ku oraabe noohurira nooyenda obwatika mutwe, renga aha, aha, rengaho. Ku oraabe noohurira nooyenda obwatika, renga aha. Rengaho. Ku oraabe ori omushaija, ahu waanooza orikuhamanya, rengaho.